Wonderful people. Na wow. Eweleke. Nothing wey person no dey see for this social media. E don happen again, e don settle. Na Papa Yul Edochie now, na him don begin dey send message anyhow. The type of message wey him dey send, e get the way e take dey surprise me, you understand? Because your son just dey do, dey do anyhow. All wetin una dey do, the one wey dey quiet for inside, na him dem dey face. E no good. E no good. E get as e be. Now wey e don be say the sister of May Edochie dey demand for wetin belongs to her. Na wow. E be like say this very arrest wey dem arrest Yul the last time, the thing get the way e take dey pepper the Edochies. Oh yes, dem say if you dey kpai fowl, then bird eye no dey sweet am. When you go dey kpai fowl like this, birds wey dey fly for sky, dem no dey happy. Na the truth be that. Beat my pikin for me na mouth na e dey o. E no reach inside belle. Right now, my people, e be like say that woto woto wey Yul Edochie collect when e dey for the place wey e dey, despite say the papa did not support him, e no even give eye to the ekelebe wey come kpake Yul. When I say ekelebe, I mean police. The papa no even give them face. But right now, wey come be say Yul Edochie don go court, Papa Yul Edochie don dey drop another one dey give May Edochie sister. The type of thing wey Papa Yul dey talk, e get the way the thing take dey ring. Online in-laws don begin dey drop the matter, say make we see o, wetin dey go on. And we are here to make online in-laws see wetin dey happen in the area of social media. No be small thing o. Pete Edochie na him don go meet the sister of May. When e comes for the money wey Yul Edochie dey hold the sister of May, na him make am Papa Yul Edochie come dey call the sister of May, dey tell am some kind things. Before I go enter this gist, make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My country people, I welcome una with better style. In case you never subscribe to Patience Blogs TV, abeg make you dey subscribe, like, share, turn on notification so you go dey notified anytime I drop a new ogbonge gist. Na you go first grab am. I want to say a very big thank you to all my subscribers and my returning subscribers. I appreciate una o. To my members, may God bless and replenish una pocket. So, my people, make una dey help me share my video woto woto. Make una dey also dey subscribe. E dey very important. Thank you so much if you have done that. Now, make we enter the gist. The matter wey just dey fly dey go for online now. Dem say Papa Yul Edochie don go call May Edochie sister, come begin dey talk about the money for the areas of Yul Edochie. Papa Yul Edochie now come dey tell May Edochie sister say he no interfere for this matter since, because he decided to stay neutral. Because this matter, the way wey e dey go, he no like am. Na him make am when he tell him son make he enter house first. As the son no hear, na him leave am for the business. Say so, na him make am him dey contact the sister of May now, make him talk to am in the area of that money wey she dey find, wey she say make Yul pay back. Say he don also go make some enquiries to know how much wey the money be. Say no be small money o, na very huge amount of money. He know. That is the reason why he don come now to come talk to May Edochie sister, say abeg, make she remove this money matter from Ekelebe hand. When I say Ekelebe, una suppose to know the Kirikiri wey you go, wey be police station. Say abeg, make she remove am. Say make dem settle this thing. A lot is happening, and that is quite enough to come dey add this one join. If this one join, the wahala go too much for the head of his son. Yul Edochie don dey like this for straight straight. Say na him make am wey be say he dey here to talk. This is not that Yul sent him to the sister, oh no, that he came on his own will, his own free will, to beg, say abeg, make May Edochie sister, make he abeg, make he remove this matter from court, make dem settle this thing among themselves. Say whether Yul likes it or not, they are still all family, because May Edochie don already give them children, and those children are Edochies. Now say they know that one. Hey, hey. I think say they don't know that one. No. So make them abeg, make them talk this thing for inside house. My country people, oh, na there, oh, now they hear say they say for media say May Edochie sister say he no get problem with anybody. The agreement wey he and Yul do, say Yul Edochie sign say he go give am the money, he give am the date and time. Now he give Yul Edochie long space. Even whilst Yul Edochie dey drag him sister for media, directly or indirectly, he no even talk, because he wan see say peace dey. Na him Yul Edochie continue. He no worry am, but he dey request for him money. Yul Edochie completely ignore her. So she needed to involve these people before she go come dey hear another story in the area of her money, my people. Her money na she need, and nothing dey make her dey remove the something for that side. This one not because of say she want to disrespect, no. Say na so wey e suppose to be, in a legal way, because he and Yul dey talk this matter in a legal way, and so dem go settle am in a legal way, because Yul Edochie don already cross the deadline, and also Yul Edochie sign agreements for this very money. That's the reason why e need to dey for court. My people, no be small thing. Now say these people, they dey get mind o. Now una dey deal with person. Now una dey request for money. Now una dey want make the person forgive una. Now una dey want make the woman remove case for court. Everything just to favor only Yul Edochie. Nobody is thinking about the side of May Edochie. E get as e be, eh? E really get as e be, and it's not nice at all. E just come be like say they are just on the side, or they just want for only them, only them, only them. I don't know, my people. Make una drop una opinion. So, na Patience Blogs dey bring the updates. I'll catch una for my next one. Bye bye.